Tu je, vidi, tu je prva postava. Ovo ti je Armani. Jel može? Služi biti. Jel ovo te old school chill? Jel old school chill? Ajmo. A ti čujemo bit samo da imaju valja. Ide. Ajde. Ide. Paka prasi. Ja. Sedim ovdje, pijem rakiju. Braća došla, hoće da me napiju. Ribe hoće na karu da se napiju. Hoće brate da me sad spali tu bibarimom. Hoće piše pesme, ali da se kući batu u ovom stanu ne sme. Zato što ovo je kava, najjača je glava. Svi znaju, eto se i ja sada po kraju. I svi me znaju, sve ribe mi daju. Znaš da brate nosim na sebi, ja samo pliš. Ispred mene tastatura, desno je miš. Znaš da delim iPhone, ne. Riba hoće da se jebe, kažem ne. Riba brate hoće da ga šipu. Može samo da ga pipu.